Muntina um kanam mipi jousen, tu dinmun a thilsoh hilou le, tua ithilto ho hi ihesoh kei uvin. Lim video ho jenga jong iga vetna hile, lhaset set lainat nat a um in. Kap jong akikap da pon na video ho hi ivetna, lim ho hi ivetna hile, Meitei ten eibolnau ho ivetna hile, imitlhi along jengin na, sei ding jong aum mong mong pon. Mihem bol a jong eikibol talou. Eitha, inam mite atha ho jong, mihem tha a jong atha lou jong atam tan na. Hiche a hi video kei jong kalunggel neo khat kaga seinom thu ahi in. Gollhang hoi lai tah tah, gollhang thahat lai tah tah, ahung gollhang ding, nungah melhoi lai tah tah, nungah dikon cha cha, upa chingthei tah tah jong tampi tah eithapeh tauvin. Amaho jong hi aga, anam mi ngailutna jal a frontline a pang uva ahilou le, hitia chu adou jeng u ahin, thi chan geiya adou jeng u ahin. Igalte u akidoupi jeng u ahin. Igel a hile, insung mite ho dinga jong pohnat nat aum in. I insung mi hina jong le, inam mi khat ahin. Thisan khat ihiuvin na. Ipi ti seina, thil ilungnat val teng le ilunggel banga jong thu jong akiseidoh thei ji pon. Ipi hile, kei jong kaga seinom chu, eiho a dingin lampi dang imacha aumpoi. Taona tailouvin thil imacha abol thei poi kati nom ahi. Ajeh chu la in jong aum in, Pakaiyin asei e, kakoma hung tauvin. Nang, keiman nahuhdoh ingting, nangin neichoi a ding ahi, ati bangin. Eiho a dingin, tao tan ti neilouva, itao jing diu pa hi, apoimo pen e kati nom e. Ating le, hiche a itaona dinguva, itaonauva, igeldoh diuva, kadei pen khat jong. Gal lai ahi jeh in athi amang i umda lou diu ahi. Ajeh chu i galmi teu jong thi ding, eiho jong mi tampi i thi diu ahi. Hiche a eiho i thi u jongle i lhagao sochatna ding, ahilou le in langa um a, i nam mite ho frontline a ding hihen, genthei tah a mun dang dang a um ho hijongle, galmun a um ho dinga i taopeh nom nau pen chu, vangsetpi in thina atoh kha ta jongleu, atahsa leiset in thi ta jongle, mang jongle, alhagao beh u asochatna te dinga hiche hi taona a i kot teitei ding uva ka tao nomna ahi. Henge muntin in taona i mang uve, hijongle ka lah a khat le ni in hiche pa hi i geldoh lou diu ham tia lungna tah a hung kisei ahi in na. Hiche pa hi geldoh peh utin, in langa um ho, galmun a um ho dingin. Ajeh chu gollhang dikon ahilou le, gollhang ahilou le, upa hijongle, kitom lahna ahilou le, iti sei ding ham, mihem ache khel nom jong ki um da poi na, ache khel jong ki um da poi. Hiche jeh a chu eiho pam a um ho dinga hi taona tailou in thil imacha ahi thei ding aum poi ti ka seidoh nom in. Gal le tol itobang in um jongle, leiset a ima jouse bol thei ahilou le, ima jouse chunga thanei pen eihon i nei u ahi in na. Jou thu a leiset chunga hi itih chan koi hing jou ding ham, jou thu a thil kibol asot jong asot ngai pon na. Sot jong sot ponte kati ahi. Ajeh chu aumlou jong aumsah thei a, aumsa jong alah amang thei a, eiho Pathen in asemsa thil ho chu aman kijosah inte tin jong ka tahsan poi na ken jong. Hiche jeh a hi ipi hile ka kinepna hi kei jong. Abul langa chun, iti sei ding ham, lim ho, video ho i vet a kimoh ka jeng, i moh lungneo jeng in na, ahivang in hoitah a i gelgel ahile, hoitah a Pathen koma i tao ahile, Pathen in eidon dan a i sai lou diu ahi kati nom in, itobang in genthei thi, thoh jongleu hen. Gal lai ahi jeh in athi amang i um da lou diu ahi. Thi chai dih chet jongleu hen. Itobang gentheina toh jongleu hen. Achai chaina le gal jona ahilou le thutah ahung potdohna hi, eiho a thutah ahung potna hi, eiho ding mama, iti sei ding ham, eiho gal jona mama hung hi thotho inte ti hi ka lungthim tah hin kinepna ka nei in na. In langa um ho hin imacha iti sei ding ham, eiho ilunggim dan ho jong hi ahet phah lou maithei u ahin na. Jingkah nilhah sun le jan a ilunggel kicholdo thei talou a, in langa ho ipi ati dem, itobang dinmun a um diu vem ti ahi, lunggel gelna ahi, i um soh kei u ahi, pam a um ho jong koimacha nomtah a um jong akium pon na. Ineo lai a chu thusim ho a hi kija thotho ji, sanga len ho, inu ipa, ipi le pu te ho hin gal thusim ho hi eina seipeh peh jiuvin, thusim a hi kija thotho ahi in na. Tu khang, kei jong kapen a pat a, tu chunga thilsoh hi kahetna hi, kamu hi, amasapen ahi in, kadip, iti sei ding ham, abul langa deh deh chu kadip kithing jing ji in na, kaka jing ji hi, avanga chu, achaina langa ol ol a ti themkhat kahin gel gel kit na hile, eiho jong inam mite ho ikilungtona thei ding uva, ahilouleh khat le khat kingailutna a, apan a Pathen lama ikiheidoh soh kei theina ding uva Pathen in ei engbol u ham jong kati da poi na. Hoitah a igel a hile, inam mi, inam lamkai ho kilungtona ding le eiho kingailut jingna ding, chule Pathen lam isan jing diu, hiche ho ding jeh a hi Pathen in Manipur a thanei pen pa chu alung jong atahsah jong hi maithei ahi in na. Eiho hi chomkhat, phat chomkhat hi genthei tah a ikoi mong u jong hinte jong kati da poi. Ating le khat ga kisei kit le, masang dunga chu gal ahilouleh kinahna ho ti ho hi kimu phun ahilouleh kinah kibou ho ana um da pon na. Ahivangin tu chunga toh kaga gel, kaga te a, kaga gel a hile kaseidoh nom khat hi masang dunga chu foreign lang hile hoilang hijongle, ipotdohna dunga hi min ipi mi nahi am ati a. Sorry. Ipi mi nahi am ti a Thadou Kuki kahi e tile koiman eihet ji lou pi. Ahivanga tu chunga hi gal jeh a vangsetna tampi, thina tampi kitoh jongle, muntin gamtin a hi Thadou Kuki kiti hi na, min ahin he be be e kati nom in na. Hiche jong hi eiho a dinga min eihet be nau jong ahi in, langkhat a igel a hile, thil ho hi asoh ding, hiti ding monga hi Pathen in agon ham ti jong gel da thei ahi pon na. Gal ahivanga eiho dinga vangsetna lentah, thina manna tamtah, lhasetna, lainatna ahivangin, inam u hi tu chunga hin ahung ha kilang dehset in, min ahin ha het dehset in kahe in na, hiche jong hi langkhat a pha kasahna khat jong aum in, ajeh chu masanga chu koimachan eihet ji lou u ahi in na. Amaho hi igel gel a hile lungset um tah ahi uva, igalmi ahivanga tua ilungnat u chu gal lai mat thei a ibol lou jeh uva ilung u na soh kei chu, kei jong kalung na ahi chu ahivanga, hoitah a khonung ding igel a hile lungset um tah ahi uve. Ajeh chu amaho hi athiu jongle atahsa, alhagao, abona kichai hita chu. Eiho hi Pathen cha ihiuva, Meitei ten eibolna ho ivet na hile lhaset set lainatna aum in na, hiche ho jeh a hi igel a hile, ilunggel nom mo val ti, ilunga um khat chu iseidoh louva, kaseidoh louva hile kalung nom lou ding nga ho kakigel jeh a chu ken jong video a hi kalunga um ahilouleh kalunggel neo khat kahin sei ahi in, ipi hile, apha in ati uva le apha hintin, mihem akihi in na, thil idei val ahilouleh, ipi ham, igel val ho jeh ti ho tengle hin thil hi isei khel ahilouleh ibol khel hi aum nom jin, kasei khel, kasei, video kasem a kaseina a kasei khel aum jongle kingaidam utin, kihethem utin, iti thoh hah val jeh, ilungnat val jeh a na hung kisem ahi mai in, tuni a video kahin semna hichan chu hung hi intin, kanam mipite jouse in langa um ho jong, galmun a um ho jong Pathen in umpi cheh intin, nikhat le galjona ahilouleh thutah hung potna chu eiho a mama hung hi teitei inte ti hi keima tah in jong kalunggel a kakinepna nei puma um jing kahi in, tao jing kahi in na, hi nangho jong hitobang chun i umna mun cheh uva hi ithi kha u, igalmi, inam mite athi kha u jongle, lhagao tahsa bei ta jongle lhagao beh sohchatna dinga hitia hin taona hi hah kom in kom ute ti achaina geiya kaga sei ahi e. Kakipah e.